Kumbai, mi nomber ta Zoraida Molina Arndel. Splikashon Filipensenan, Karta di Pablo na pueblo di Filipe. Pablo ta den prizòn. Den su karta por lesa e determinashon di konfiansa den Dios i un tono hopi kontentu ku e tin, hopi alegre. Pablo tin hopi fe, hopi speransa i e tin fe den Kristu. Felipe ta un komunidat den Europa, e promé komunidat ku Pablo a lanta. E teritorio ta un teritorio di rei Filipo dos, rei di Masedonia. Anto Pablo a lanta un komunidat aki den su di dos biahe. Nos por wak esaki den mapa 12. Macedonia tabata un stat importante pa hasi negoshi. E tata un stat kanti awa, un siudat kanti awa, i awendia e ta teritorio den Gresia. Felipe Ke men esun ku stima kaba. Epafradito a bira lider di e iglesia na Felipe despues ku Pablo a bai f'e. Anto e hendenan a biba un hermandat hopi fuerte. Nan tabata manda Pablo Hopi di nan materialnan, sèn, keseinan ku Pablo por a onderhoud su mes. Anto e hendenan tabata ta yuda Pablo tambe pa plama e bon notisia. Anto Pablo tabata hopi trots, hopi hopi trots riba e pueblo aki. Nan tabata ta hopi generoso. Pablo den su karta a yama danki, tabata gradisí p'e yudansa i e kurashi ku nan tin i tabata kurashá nan, animá nan pa nan sigui hasi asina. Pablo a splika tambe algun kos. E promé kos ku el a splika tabata ta tuma aktitut di Hesus komo ehèmpel, e di dos, no laga ambishon dominá bo, anto e di tres, no laga orguyo dominá bo. Anto Pablo a animá nan pa keda riba e kaminda di Kristu. Anto el a bisa, ora bo kere, bo ta haña bida nobo. E bida nobo aki ta trese pas, alegria i ta surpasá tur kos, apesar di bo situashon di bida. Pablo ta rekomendá tur hendenan pa keda kontentu. Semper kontentu. Keda semper kontentu den Señor. Anto Pablo ta spièrta hende for di e siñansanan falsu. E hendenan ku ta bin ku nan kosnan ku no ta basá riba e bèrdat.